Umlapher pen Havang kacheleng PMGSY scheme pen kasemar pon atovar kekim along-e otlangno atum pen paheno lam. Bangso alam ke keklang ke Umlapher pen kacheleng Jatalung along patumi aningvesi bangso alam ke klangponlo. Pinpur dam-e kedamtang 2018 aningkan pen ke keklem pon ahut ta bangso atovar semar longle mate semar bom ahut pusitame otlangno atum pen penang an kekhamkhe ta dolo. Lapen tovar kasemar atum aphan pusitame otlangno atum pen penang an areng ahu kepaso ta dolo. Kedamtang 2018 aningkan Umlapher pen kacheleng Umpakala tovar kasemar pon bom ahut sitame ihum tovar kasemar pon-i a-roller sitame otlangno atum pen me kai pon choklo. Lapen non labangso tovar keklem pon bom ahut sitame kedamtang There achiklo ihum a-dumper truck me kai ponlo. Lasi lapuson otlangno keklem atum aphan abatai batai ta langdun dingpo ma? Lapuson otlangno keklem atum aphan pangthek pame pen sodak pen ingsai pon akenangsotlo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.